Levantez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. Tous les peuples, levantez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse, faisant luire sur nous sa face. Sur la terre on connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Tous les peuples, battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. À toi Dieu la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Pour les peuples, battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Tous les peuples, battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. À toi Dieu la louange des peuples, qu'unanime la louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tous les peuples, battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. Hymne acatiste, page 360, couplets 13 à 16. Réjouis-toi, ô mère du Sauveur. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, ô mère du Sauveur. Alléluia, réjouis-toi, notre avocate auprès du juge juste et bon. Réjouis-toi, réconciliation pour beaucoup de pécheurs. Réjouis-toi, montre de ceux qui n'ont plus de recours. Réjouis-toi, tendresse qui surpasse tout amour. Réjouis-toi, qui nous délivre de la mort et du tombeau. Réjouis-toi, par qui le paradis s'en trouve de nouveau. Réjouis-toi, clé du royaume du Christ et porte du ciel. Réjouis-toi, espérance des biens éternels. Réjouis-toi, rayonnement du soleil véritable. Réjouis-toi, éclat de la lumière sans couchant. Réjouis-toi, car tu illumines nos cœurs. Réjouis-toi, flambeau qui porte la lumière inaccessible. Réjouis-toi, qui fait couler des flots d'eau vive. Réjouis-toi, image vivante de l'eau du baptême. Réjouis-toi, couple puissant la joie. Réjouis-toi, vive joie mystérieuse. Réjouis-toi, ô mère du Sauveur. Alléluia, Alléluia, Alléluia.
Psaume 23. Seigneur, nombreuses sont tes tendresses, délivre-moi par ta parole. Seigneur, nombreuses sont tes tendresses, délivre-moi par ta parole. Ô Seigneur, la terre et sa plénitude, le monde et tout son peuplement. C'est lui qui a fondé sur les mers, lui qui soulève la pensée, Qui montera sur la montagne du Seigneur et qui se tiendra dans son lieu saint. l'homme sur son pur. Il envoie mon crime aux vanités, À lui la bénédiction du Seigneur, la justice du Dieu son sauveur. c'est la race de ceux qui le cherchent. Il poursuit la race de Seigneur. Porte levez vos frontons, élevez vos portes éternelles. Il rentre le roi de gloire. Il est ce roi de gloire. C'est le Seigneur le fort, le vaillant, le Seigneur le vaillant des combats. Qu'il entre le roi de gloire, qui est ce roi de gloire. C'est lui le Seigneur Sabaoth. Lui le roi de gloire. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nombreuses sont tes tendresses, délivre-moi par Psaume 144. Je t'exalte, roi mon Dieu, je bénis ton nom à jamais. Je veux te bénir chaque jour, louer ton nom toujours et à jamais. Que grand et louable hautement, à sa grandeur point de mesure. et fera connaître tes prouesses. Pour un grand splendeur de gloire, je veux connaître le récit de tes merveilles. On dira ta puissance de terreur, et moi je raconterai ta grandeur. Aux en mémoire de ton immense bonté, chacun acclamera ta justice. Le Seigneur est tendresse et pitié, le roi de colère et d'amour. Le Seigneur est bonté envers tous, ses tendresses remontent à toutes ses œuvres. Que tes œuvres, Seigneur, te rendent grâce, que tes amis bénissent ton nom. Ils disent la gloire de ton règne, qu'ils parlent au Dieu de ta prouesse. Oh, annonce
toutes ses voies, amour en toutes ses œuvres. Proche de ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent en vérité. Le plaisir de ses fidèles le fait, il entend le cri et les sauve. Il garde tous ceux qui l'aiment, mais il détruit dans tous les impies. Je veux dire la louange du Seigneur, que toute chair bénisse son saint nom. Je veux dire la louange du Seigneur, maintenant, toujours et à jamais. Psaume 149. Alléluia, chantez au Seigneur un chant nouveau, sa louange à l'assemblée des siens. Joie d'Israël en son auteur, et aussi l'humanité en son roi. Louange à son nom par la danse, pour lui jeu de harpe et de tambour. Car le Seigneur se complète dans son peuple. Le salut il parle les humbles. Les siens jubilent de gloire, ils acclament depuis la place. Les éloges de la pleine gorge. Amène l'épée avec tranchant. Pour exercer sur les peuples vengeance, infliger aux nations le châtiment. Pour ruiner le chêne des rois. D'autres âmes de fer et glorieux. Leur appliquer la sentence écrite. Gloire en soit à tous les siens. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nombreuses sont tes tendresses. Délivre-moi par ta parole. Page 257. Bénissez le Seigneur, vous tous ses élus, faites-le, rendez-lui grâce. Jérusalem, ville sainte, le Seigneur t'a châtié pour les œuvres de tes mains. Rends grâce au Seigneur comme il convient, et bénis le roi des siècles. Oh, qu'il élève en toi le sanctuaire, rappelle-toi les exilés, et te donne la joie pour les siècles sans fin. Tu brilleras d'une lumière éblouissante jusqu'aux limites de la terre.
nations leurs offrandes dans les mains, adorer le Seigneur en tes murs. L'ombre ça et le verront ta sanctuaire. Chez toi est le monde invoqué le nom souverain. Tu seras ta joie à cause de tes fils, car ils seront bénis tous rassemblés auprès du Seigneur. Bienheureux ceux qui t'aiment, ceux qui se réjouissent de ta paix. Mon âme bénit le Seigneur, il a sauvé Jérusalem de toutes ses angoisses. Lui, le Seigneur notre Dieu. Dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Jean Chrysostome au IVe siècle. Le grain de la parole est la bonne terre. Dans la parabole du semeur, le Christ nous montre que sa parole s'adresse à tous indistinctement. De même, en effet, que le semeur de l'Évangile ne fait aucune distinction entre les terrains, mais sème à tout vent, ainsi le Seigneur ne distingue pas entre le riche et le pauvre, le sage et le sot, le négligent et l'appliqué, le courageux et le lâche. Mais il s'adresse à tous, et bien qu'il connaisse l'avenir, il met tout en œuvre de son côté, de manière à pouvoir dire « Que devais-je faire que je n'ai point fait ?» Mais si la terre est bonne, si le semeur est le même, si les grains sont identiques, pourquoi l'un a-t-il donné 100, l'autre 60 et l'autre 30? Ici encore, la qualité du terrain est le principe de la différence. Ce n'est ni le cultivateur, ni la semence, mais bien la terre où elle est accueillie. Par conséquent, c'est notre volonté qui est en cause, et non notre nature. Immense amour de Dieu pour les hommes. Loin d'exiger une même mesure de vertu, il accueille les premiers, ne repousse pas le second et offre une place au troisième. Le Seigneur donne cependant cet exemple pour empêcher ceux qui le suivent de croire qu'il suffit pour être sauvés d'entendre ses paroles. Non, cela seul ne suffit pas à notre salut. Il faut avant tout écouter attentivement la parole et la garder fidèlement en mémoire. Ensuite, il faut, avec courage, s'exercer au détachement.
Alléluia, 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 Alléluia. Alléluia, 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 Alléluia. À vous il est donné de connaître les mystères du royaume de Dieu. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Comme une grande foule se rassemblait et que de toutes les villes on venait vers Jésus, il dit en parabole: le semeur est sorti pour semer la semence. Comme il semait, du grain est tombé au bord du chemin, les passants l'ont piétiné, et les oiseaux du ciel ont tout mangé. Du grain est tombé aussi dans les pierres, il a poussé, et il a séché parce qu'il n'avait pas d'humidité. Du grain est tombé aussi au milieu des ronces, et en poussant les ronces l'ont étouffé. Enfin, du grain est tombé dans la bonne terre, il a poussé et il a porté du fruit au centuple. En disant cela, il élevait la voix. Celui qui a des oreilles pour entendre, qu'il entende. Ses disciples lui demandaient quel était le sens de cette parabole. Il leur déclara: à vous il est donné de connaître les mystères du royaume de Dieu, mais les autres n'ont que les paraboles, afin que se réalise la prophétie. Ils regarderont sans regarder, ils écouteront sans comprendre. Voici le sens de la parabole. La semence, c'est la parole de Dieu. Ceux qui sont au bord du chemin, ce sont ceux qui ont entendu. Puis le démon survient et il enlève de leur cœur la parole pour les empêcher de croire et d'être sauvés. Ceux qui sont dans les pierres, lorsqu'ils entendent, ils accueillent la parole avec joie. Mais ils n'ont pas de racines, ils croient pour un moment, et au moment de l'épreuve, ils abandonnent. Ce qui est tombé dans les ronces, ce sont ceux qui ont entendu, mais qui sont étouffés, chemin faisant, par les soucis, la richesse et les plaisirs de la vie, et ne parviennent pas à maturité. Et ce qui est tombé dans la bonne terre, ce sont ceux qui, ayant entendu la parole dans un cœur bon et généreux, la retiennent et portent du fruit par leur persévérance. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, selon autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache de l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte.
devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, Pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Seigneur, fais que ta parole tombée en nos cœurs porte beaucoup de fruits. Que
Dieu créateur et maître de toutes choses, regarde-nous, et pour que nous ressentions l'effet de ton amour, accorde-nous de te servir avec un cœur sans partage. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.